Mi primo hijo, hola amigos, bienvenidos. Soy Q. Y hoy vamos a jugar. ¿A qué vamos a jugar ahorita? Vamos a la vamos a abrirlo. Aquí están las cosas para jugar. Y por lo visto acaban de aparecer cosas por aquí. Ahora vamos a colocar la otra parte. Diyan po sa ilalim dito. Vamos a ahora vamos a jugar. Dapat iPhone bilhin mo, Espera, más lejos, espera. Aún no hemos encendido el aire. Ahora podemos jugar. Vamos, Ethan. Te va a costar el doble. ¿Quieres jugar con dos? Hindi pwede to. No. Ethan, ponte ahí. Ano yan? Vamos, 3, 2, 1. ¡Oh, no! ¡Bien! Tienes un punto. Un punto para Ita Y un punto para Loyo. y un punto para Loy Loy. Round 2. Uy, nag-vlog sila Ita ng No pasa nada. Otra vez. Round 3. Yeah. Te voy a ganar. Yo te voy a ganar. Round 4. Okay lang dito. Oh no. Es 20. Tiene 5 puntos. Tiene 5 puntos y yo 2. Ethan 5 puntos, Loy 2. Tengo 3. Round 5. No pasa nada. Vamos a jugar. Bien, tengo un punto. ¡No!
Vamos, 3, 2, 1. A jugar, sí. Bien. 8. Te voy a ganar, Ida. Final round. ¡Oh, no! Voy ganando. Ha ganado Loy Loy. Oh. Venga, despide. Adiós. Ethan, di adiós. Tenéis que aquí. Adiós.